Бөтәһе был дөнья менән хушлаша. Шул иҫәптән һин дә үләсәкһең, дуҫым. Берҙән бер көндә һин ер аҫтына инеп ятасаҡһың. Бөтәһе лә үләсәк. Бынан ҡотолоу әмәле юҡ. Бер көндө һин дә үлеп китерһең. Быны күҙ алдына килтереү ауыр, әйеме? Һәм быны ҡабул итеү лә ҡыйын, шулай бит? Бөгөн мин һине үлем менән таныштырасаҡмын. Күҙмә күҙ. Һәм аңла, быларҙы тик һиңә төбәп һөйләйем. Нәҡ һиңә. Минең һүҙҙәрем һиңә нисек тә булһа ярҙам итер тип уйлайым. Башлайыҡ. Йома көнө. Һин ошо бүлмәлә дини лекция тыңлайһың. Һил атмосфера. Бөтәһе лә бер-береһенә яғымлы. Ихлас, мөғәмәләлә. Һеҙ яҡшы ваҡыт уҙғараһығыҙ. Сәй эсәһегеҙ. Һинең өсөн был ғәҙәти көн. Бөтәһе лә ҡәҙимге кеүек. Лекция бөтә, һәм һин ҡайтырға йүнәләһең. Был ихлас атмосфера һине уйланырға мәжбүр итә. Тормошоңда булған бөтә гонаһтарыңды, хаталарыңды хәтереңә төшөрәһең. Һәм һин тәүбәгә ҡайтырға ынтылып та ҡарамағаныңды аңлайһың. Ысынында гонаһтарыңды ҡылған өсөн үкенмәнең, шуға күрә лә тәүбә итмәнең. Был уйҙарыңдан арынырға тырышып, бүлмәнән сығып китәһең. Юлда аша сығып, үҙеңдең машинаңа ҡарай йүнәләһең. Өйгә ҡайтырға йыйынаһың. Ләкин ҡапыл ғына бөтәһе лә үҙгәрә. Кинәт көслө тауыш ишетелде. Был машина сигналы тауышы. Һин торған урыныңда ҡаҙаҡланған кеүек ҡатып ҡалдың. Урыныңдан ҡуҙғала алмай. Артабан һинең менән был донъяла көн һайын меңдәрсә кешеләр менән булып торған хәл. Һинең башыңа ла инеп сыҡмаған хәл була. Был мәлде, был хәлде һине кинолағы яйлатылған видео яҙма кеүек күрәһең. Көслө бәрелеү һине ҡапыл һауаға ташлай. Мейеңде миллионлаған уйҙар биләп ала. Сепрәктән тегелгән ҡурсаҡ кеүек һинең кәүҙәң ергә һуҡлыға. Тағы бер ҡалҡынып ҡуйғандай була һәм ниһайәт тынып ҡала. Һин урамда ятаһың. Был бер ниндәй ҙә кино түгел икәнен аңлайһың. Был ысын барлыҡ. Әйтерһең, ваҡыт туҡтап ҡалған. Ҡайҙа һинең дуҫтарың? Һиңә уларҙың ярҙамы кәрәк. Сирена тауыш урамды солғап ала. Һауа ауырая. Тын алыуы ҡыйынлаша. Һәм кешеләр өйкөмө һине уратып ала. Көскә күҙҙәреңде асып, тирә яҡҡа ҡарайһың, әммә ҡыбыралай алмайһың. Әллә ҡайһы ерҙәрең үлтереп ауырта. Бөтә ерҙә ҡан. Әллә һинең ҡаның инде? Һин ҡанға батып ятаһың икән бит. Башыңа ҡурҡыныс уйҙар килә. Барыһы ла бөттөмө инде? Мин бит әле йәш. Нисек инде? Нисек итеп мин үлә алам? Үлем? Үлем ҡарттарға килә, миңә түгел. Һәм беләһеңме нимә? Меңәрләгән ҡәберлектәр бар. Һәм уларҙа йәп-йәш кешеләр инеп ятты. Һинең кеүек үк йәш. 90-нсы, 92-нсе, 2000-нсе йылдарҙа һәм унан да һуңыраҡ тыуғандар үлеп киткәне бар. Бөгөн, бәлки, һинең сиратың еткәндер. Һин шунда лыс-ҡан булып ята бирәһең. Тиҙ ярҙам сиренаһы яҡынайғандан-яҡыная бара. Һине уратып алған кешеләр ҡысҡырыша, сәбәләнә, бәхәсләшә. Шау-шыу, ҡаңғырыҡ. Һин уларҙың нимә тип ҡысҡырышҡанын ишетәһең. Әйҙә, балам, бирешмә, тынал. Я Аллаһым, был ни хәл? Ниҙәр булды? Һәм был дәһшәтле фильмда һин төп герой. Тәнеңдән ҡан һарҡып ергә аҡҡанын һиҙәһең. Бөтә күҙәнәгең менән һалҡынлыҡ һиҙәһең. Тешең тешкә теймәй ҡалтыранаһың. Тәнең ойоғанын тояһың.
Көчле кулдар һинең тәнеңде тиз ярдәм машинаһына урынлаштыра. Машина зур тизлектә алга ынтыла. Сирена улый. Шофер кычкыра: "Юлдан китегез, ситкә сыгыгыз!" Тиз ярдәм машинаһы дәваханага килеп туктый. Фельдшердар канды туктатырга маташа. Улар һиңә ян көскә ярдәм итәргә тырыша. Әмма һин каты яраланганһың. Медицина персоналы һине уратып ала. Ашыгыс рәвештә кисектергеһез операциягә тотыналар. Улар һине коткарырга маташа. Улар һине ошо дөньяла хаклап алып калырга көч сала. Ләкин һин үлемдән бер генә адым алыслыкта. Һин тәнеңдән нисек итеп көч хәл бөтә баруын тояһың. Һин бер касан да үлемгә булай ук якын түгел инең. Күңелеңде аңлатып биргеһез көчле хис тойгылар уратып ала. Һинең тирәлә авыр атмосфера урынлаша. Тирә ягындагы кешеләр һин нимә тойганыңды һиҙә кеүек. Ә һин нимә тояһың? Бер һүҙ менән әйткәндә, үкенеү. Һинең йөрәгең һыҡрай, һинең үлгең килмәй. Хәлһеҙ генә шыбырлайһың. Тик бер генә шанс. Табиптар бөтә тырышлыҡтарын һалып һине ҡотҡарыу өҫтөндә эшләй. Ә һинең башыңда бер генә уй. Ҡотҡарығыҙ мине! Мейене тишеп инерлек пипелдәгән тауыш һинең уйҙарыңды бүлә. Нимә булды? Был тауыш нимәне аңлата? Хирургтың үҙ-үҙен тотошы үҙгәрә. Быға тиклем ул һине ҡотҡарырға бар көсөн һалды. Ләкин хәҙер ул хәрәкәтһеҙ ҡатып ҡалды. Йөҙө ҡайғыға батҡан, иҙелгән ҡиәфәттә тора. Һинең яраларың асыҡ, операция тамамланмаған, ә ул боролоп ситкә китте. Ниңә? Ҡайҙа? Ҡалған медицина хеҙмәткәрҙәре лә икенсе яҡҡа йүнәлә. Алтауһы, бишәүһе, унан дүртәүһе. Һәм һин бер үҙең ҡалдың. Һин кемдеңдер яныңа яҡынлашыуын һиҙәһең. Тәүҙә ул һине алыҫтан ғына күҙәтә. Кемдер операция блогының тәҙрәһенән ҡарай кеүек. Кем ул? Әйҙәгеҙ 15 минутҡа кире ҡайтайыҡ. Ата-әсәйең йортонда телефон шылтыраны. Әсәйең трубканы алып тыңлай һәм яуап бирә. Әйе, тыңлайым. Был мин, әйе. Кинәт уның йөҙө үҙгәрә, күҙҙәренән йәштәре тәгәрәй. Һәм йән өҙгөс тауыш яңғырай. Балам! Был һинең әсәйең. Ул һине тыуҙырып, тәрбиәләп үҫтергән. Ул ҡулдарын юғарыға һоноп дуға ҡылырға тотона. Я Раббым, зинһар, баламды кисер, зинһар, уға йәшәргә ғүмер бир. Әле бигерәк йәш, ул әле дөрөҫ юлға баҫмаған, беләм. Ул һинең хаҡ юлыңа баҫмаған әле. Уның ғүмере хаталар һәм гонаһтар менән тулы, я Раббым. Уны хәҙер алма үҙеңә. Үтенеп һорайым, хәҙер түгел, я Аллаһ. Ул Аллаһҡа ялбара, ҡәрҙәшем минең. Әммә табиптар һәм шәфҡәт туташтары китә. Был халҡын операция бүлегендә бер үҙеңде ҡалдыралар. Ошомо ул? Был һинең тәнеңде йәнең ташлап сыҡҡан мәлме? Әйе, ваҡыт етте. Хәҙер һин уны күрәһең. Үлем фәрештәһең. Мәлекүл мәүт. Был фәрештә һиңә яҡын дуҫ кеүек килергә мөмкин ине, әгәр һин Аллаһ юлында йәшәһәң. Тик һин, әлбиттә, икенсе һуҡмаҡты һайланың. Һин үҙеңдең үткәндәреңде хәтерләйһең. Хәмер, төнгө клубтар. Иҫләйһеңме? Һин үҙеңде һаҡламаның. Күҙҙәреңде, ҡулдарыңды харамдан һаҡламаның. Һәр ваҡыт үҙеңә һылтау таптың. Иҫкәртеүҙәргә әллә ни иҫең китмәне. Үҙеңдең файҙаңа һәр ваҡыт фәтвәләр табып йөрөнөң.
Һәм был һинең тәүбәгә ҡайтыр мәлең, дуҫым. Сөнки үлем фәрештәһе һине дуҫтарса ҡаршыламай. Ул һинең ҡаршыңа ҡурҡыныс язалаусы фәрештә булып баҫа. Һин йәннәткә инә алмаҫыңды аңлайһың. Үлем фәрештәһе һинең тәнеңдән йәнеңде һурып алыр өсөн килгән. Һин һуңғы һулышыңды алаһың. Күҙҙәреңде астың. Нимә күрәһең? Һиңә өҫтән ҡарап тороусы кешеләр. Улар һине соҡорға төшөрә. Унда ҡараңғы һәм һалҡын. Был ни хәл? Мин ҡайҙа эләгермен? Йәһәннәмгәме, әллә йәннәткәме? Ләкин юҡ, дуҫҡайым. Һин әлегә бер ҡайҙа ла эләкмәйһең. Сөнки иң тәүҙә ҡәбер тормошо буласаҡ. Кемдәр Аллаһ ҡушҡандарҙан баш тартҡан, шуларҙы ҡәбер ғазаптары көтә. Һинең яныңда әллә күпме яратҡан ғәзиз кешеләрең, әсәйең, ағай-энеләрең, апайҙарың, һеңлеләрең, дуҫ-иштәрең. Һинең ғаиләңә ҡарағанда ла яҡыныраҡ булған кешеләр, бергәләп йөҙәрләгән төрлө гонаһ эшләгән кешеләрең. Улар һиңә юғарынан ҡарай, ҡәрҙәшем. Улар һинең менән бер ҡәберҙә түгел. Һин яңғыҙың ғына. Һин үҙ ғәйебеңде тояһың һәм үкенеү тойғоһо бөтә булмышыңды биләп ала. Кире ҡайтҡың килә. Имамдың һөйләгәне ишетелә. Үҙ ғүмереңдә һин әллә күпме Ҡөрьән уҡығандарын ишеткәнең булды. Һәм хәҙер имам һиңә ҡарап, һинең рухың өсөн Ҡөрьән уҡый. Яҡындарың һиңә яҡыныраҡ килеп, өҫтөңә тупраҡ ташлай башлай. Кемдәр һиңә башҡаларға ҡарағанда яҡыныраҡ, улар һиңә күберәк тупраҡ ташлай. Һин ергә һуҡлыҡҡан көрәктең зыңлауын тояһың. Һин аҡ кәфенлектә. Ғүмерең бөттө. Һин нимә ҡаҙандың? Нимән ҡалды ҡулыңда? Һин мине алданың, ялтырауыҡ донъя. Һин мине буш нәмәләргә алдаштырҙың. Телевизор, кино менән алдаттың. Һин мине тыйылғанға ымһындырып, тормошомдо боҙҙоң. Һәм хәҙер һин мине буш ҡул менән ҡалдыраһыңмы ни? Ошоларҙы алдараҡ аңлаған булһаңсы. Ҡайҙа һинең мал-мөлкәтең хәҙер? Ҡайҙа һинең идаралығың? Нимә булды? Һин үҙеңде юғары ҡуя инең түгелме? Әйҙә, ер ҡуйынына ин, һалҡын ерҙең ҡосағын таты. Бында яҡтылыҡ юҡ. Улар һине балсыҡ менән ҡаплай. Фани донъя төрлө төҫтәргә бай ине, ә бында ҡараңғылыҡ хөкөм һөрә. Һүрән генә булһа ла яҡтылыҡ, тоноҡ булһа ла төҫ юҡ. Был һинең яңы өйөң. Ҡәбереңә рәхим ит. Бында һин бик оҙаҡҡа ҡаласаҡһың. Һин үкенәһең. Әгәр ҙә тере саҡта үкенгән булһаң икән, ҡулдарыңды ҡушлап ҡуйып дуға ҡылғың килә. Тик һин һуңланың. Сөнки ер һине ҡосағыңа ҡыҫҡан. Бер нимә лә эшләй алмайһың. Тик тештәреңде генә шығырлатаһың. Һин ярҙамға мохтаж. Хәҙер бик һуңлап булһа ла һин тәүбә итәһең. Тыуғандан бирле һине ризыҡ, һаулыҡ, хәстәрлекле әсә менән тәьмин итеүсе ҡаршыһында тәүбә итәһең. Һин Раббыңа рәхмәтле була белмәнең. Хәҙер үкенеүҙән тулышҡанһың. Оят миңә, ниндәй алйот булғанмын мин? Ғәрлек, тип уйлайһың. Шундай бер ҡатлы булғаның өсөн үҙ-үҙеңде ярырҙай хәлдәһең. Әммә бер ни эшләрлек халәттә түгелһең шул. Һәм Аллаһҡа ялбыраһың. Йә Аллаһ, мин тәүбәгә килдем, ант итәм. Зинһар, Раббым, үтенеп һорайым, миңә бер генә шанс бирсе. Кире ебәр мине ергә. Буш ҡул менән өмөтһөҙлөктә ҡалдырымды аңламағанмын. Мин үҙ-үҙемде фәнни донъяның буш хыялдары менән алданғанмын. Был алдаҡ донъя миңә хыянат итте, һатты. Йә Аллаһым, минең йәшәгем килә, тын алғым килә. Эй Раббым, миңә тағы ла бер шанс бирсе. Башымды сәждәнән күтәрмәҫ инем үлгәнгә тиклем. Ни эшләнем мин? Мин үҙ ғүмеремдә Ҡөрьәнде исмаһам бер тапҡыр ҙа уҡып сыҡманым. Был наҙанлыҡ ни эшләне минең менән, йә Аллаһ? Эйе, ҡәрҙәштәр, һеҙ ялбарасаҡһығыҙ, түбәнселеккә төшөп инәләсәкһегеҙ. Ләкин был бер нимәне лә үҙгәртмәйәсәк. Бер кем дә ул көндө һеҙгә ярҙам итә алмаҫ.
Бына ағайың тора. Һин уны ярдамга саҡырғың киләме? Саҡыр әйҙә, ҡысҡыр, күпме теләйһең, әммә бер кем дә һинең тауышыңды ишетмәйәсәк. Ағайым, ярдам ит миңә, зинһар. Ни өсөн һин мине был соҡорҙа ҡалдырып киттең? Ҡулымдан тартып сығар мине. Бер кем дә миңә ярдам итмәҫме икән ни? Әсәй, ҡәҙерле әсәкәйем, минең менән бер хәл булһа, һин йоҡоңдан яҙыр инең. Әсәй, мин ғазапланам. Һин быны һиҙәһеңме? Күрәһеңме? Һин мине ишетәһеңме, әсәй? Нишләп мин гонаһтар ҡылған ваҡытта мине туҡмаманың икән, әсәй? Шуны сама намаҙҙарҙы ҡалдырған саҡта. Атай, ағай, дуҫтар, минең иң яҡын кешеләрем. Беҙ һәр ваҡыт бергә булырбыҙ, бер-беребеҙгә тоғро булырбыҙ тип уйлағайным. Зинһар, исмаһам, берегеҙ ярҙам ҡулы һуҙығыҙсы. Ярҙам итегеҙ миңә. Ҡәрҙәшем, күпме генә ярҙамға саҡырһаң да, был файҙаһыҙ. Һинең тауышыңды ишетерлек бер генә зат бар. Аллаһ. Ул ғына хәҙер ишетә һине. Ә хәҙер һин Аллаһтан башҡа табынырға лайыҡлы илаһ юҡ тигән һүҙҙәрҙе аңлайһыңмы? Аллаһтан юғарыраҡ күргән кешеләрең ҡайҙа? Ҡайҙа һинең мөхәббәтең? Һинең яратам, бер ҡасан да ташламайым тигән йәрең ҡайҙа? Бөтәһенән дә нығыраҡ яратҡан кешең. Ҡайҙа хәҙер һинең илаһтан күреп табынған аҡсаларың? Һин үҙ динеңде ошо аҡсаларға алыштырҙың. Хәтереңдәме? Эштә хужа рөхсәт итмәй тип намаҙ уҡыманың. Һин әхирәтеңде эш хаҡына алыштырҙың. Донъяуи ҡаҙаныштарҙы һайланың. Күрһәт әле миңә. Ҡайҙа һинең хужаң? Ҡайҙа эш хаҡың? Әле һине Аллаһ ҡына ишетә, күрә. Аллаһтан башҡа табынырға лайыҡлы илаһ юҡ. Тик һинең Аллаһ менән насар мөнәсәбәттәр булды шул. Һин уға ҡарата ғәҙелһеҙ булдың. Хәҙер һин дуға ҡылыр өсөн устарыңды ла аса алмайһың. Ҡәрҙәшем, һин шул тиклем күп илайһың, хатта һине уратып алған тупраҡ еүешләнә башланы. Был һинең яңы йортоң, һәм һин бында ҡиәмәт көнөнә ҡәҙәр ғазапланасаҡһың. Һәр иртә һәм һәр кис һиңә йәһәннәм күрһәтеләсәк. Тамуҡ һинең киләһе йортоң буласаҡ. Һин Аллаһтан үҙең өсөн ошо ғазаптарҙы кәметеүен дә һорай алмаясаҡһың. Сөнки һине алда тамуҡ көтә. Тамуҡ ҡәбергә ҡарағанда ла ҡурҡынысыраҡ. Язалауҙы туҡтатыуҙарын да һорай алмаҫһың. Яфа, ыҙа күреүселәрҙән булырһың. Һин быны теләгәйнеңме? Был һиңә кәрәк инеме? Йәһәннәм тураһында һөйләргә рөхсәт ит. Йәһәннәм мин быға тиклем һөйләгәндәргә ҡарағанда ла ҡурҡынысыраҡ. Хәжәте бармы, ҡәрҙәштәр? Мин һеҙҙән һорайым. Хәжәте бармы? Үҙ ғүмереңде мәғәнәһеҙ әйберҙәргә сарыф итеүҙең хәжәте бармы? Ысынлап та, ҡәбер тормошоңдо, әхирәтеңде ошо фәни, ваҡытлыса донъяға алыштырыу кәрәкме? Ошо ҡот осҡос донъяға. Бәлки был видеоны ҡараусылар араһында көнөнә 5 намаҙын уҡымаусы мосолмандар бардыр. Йәки бөтөнләй намаҙ уҡымаусылар. Ни булды? Беҙҙең һәр ваҡыт һылтау табыла, шулаймы? Мин шуға намаҙ уҡымайым, мин бының өсөн уҡый алмайым. Был һылтауҙар һеҙҙе ҡәбергә ятҡас ҡотҡармаясаҡ. Бер кем дә әйтмәҫ. Ярай, ғәфү итегеҙ уны, ул яҡшы кеше ине, тип. Аңығыҙға килегеҙ. Һеҙ һорарһығыҙ. Был егет нимә уйлай икән? Ниңә ул миңә ҡысҡыра? Мин мында һеҙгә ярҙам итер өсөн. Һеҙҙең нәфсегеҙгә ҡаршы минең бер сарам бар. Ярҙам иткән өсөн мин бер нәмә лә алмайым. Быны мин һеҙгә ярҙам иткем килгән өсөн эшләйем, ҡәрҙәштәр. Әхирәтегеҙҙе ҡотҡарығыҙ. Һеҙҙең Раббығыҙ һеҙҙе ғәфү итергә теләй. Ҡудси хәҙистә Аллаһ шулай ти. Минең рәхимлегем минең асыуымды еңә. Икенсе ҡудси хәдистә Аллаһ Тәғәлә былай ти. Әгәр минең ҡулым миңә табан 1 аҙым эшләһә, мин уға табан 10 аҙым эшләрмен. Әгәр минең ҡулым миңә атлап килһә, мин уға табан йүгерермен. Һеҙ күрәһегеҙме? Аллаһ һеҙҙе ғәфү итергә теләй. Эшләгеҙ 1 аҙым уға табан. Бары тик 1 аҙым. Намаҙлығыңды йәй ҙә әйт. Бисмилләһ. Аллаһу әкбәр.
Я Раббым, бөгөндән башлап мин һинең ҡаршыңа көнөнә 5 тапҡыр баҫасаҡмын. Зинһар ҡабул ит мине. Һәм мин әйткәндәрҙән һуң да һылтау табаһың икән. Белегеҙ, был шайтандан. Һин уға үҙеңдең 15-20 йыл ғүмереңде бирүгә юл ҡуяһың. Бөгөн уянырға һәм исламға ныҡ итеп тотона торған ваҡыт килде. Беҙҙең пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: ҡәбер ул йә тамуҡтың бер соҡоро, йә йәннәттең бер баҡсаһы. Бәлки Аллаһ беҙҙе ошо йәннәт баҡсалары менән бүләкләр, иншаллаһ. Һәм беҙҙе үлем килһен дә йәнемде алһын, мин Раббым менән осрашырға әҙермен, тип әйтә алыусыларҙан итһен. Йә Мәликул Мәүт, рәхим ит, ал мине, ал беҙҙең пәйғәмбәребеҙгә, тип әйтергә насип ит. Үлем фәрештәһе беҙгә яҡын дуҫ кеүек килһен ине. Беҙҙе бар итеүсене күрергә насип ит. Кем беҙҙе һаҡлаған, бөтә нәмә менән тәьмин иткән, уның менән осрашырға насип ит. Я Раббым, беҙҙең ҡәберҙәрбеҙ йәннәттең бер баҡсаһы булһын ине. Һәм аҙаҡ йәннәткә инергә һәм унда мәңгегә ҡалырға насип итсе. Әмин. Башҡаса бер нәмәнең дә хәжәте юҡ ул, ҡәрҙәштәрем. Тамуҡ утының яғыулығы булыуға торошло был донъяла бер генә нәмә лә юҡ. Эй шәфҡәтле Раббым, мәрхәмәтле Аллаһым, һинең яралтмышың, ҡолоң көсһөҙ, вайымһыҙ, гонаһлы, фетнәсел, ғәмһеҙ. Ләкин 40 йәшенән һуң ул тәүбә итеп, Раббыһына ҡайтырға теләй. Ул һинең мәрхәмәтлегеңдә ышыҡ эҙләй. Ул үҙенең ғәмһеҙ гонаһтарын һәм хаталарын таный. Ул һинән ғәфү үтенә, ялбара. Әгәр һин үҙеңдең камил, шәфҡәтлегең менән уны ғәфү итһәң, уны үҙеңдең миһарбанлығыңа ирештерһәң, был һәр хәлдә һинең бөйөклөгөң. Сөнки һин мәрхәмәтлеләрҙән мәрхәмәтле. Әгәр һин мине ҡабул итмәһәң, ҡайһы ғына ишеккә барып баш ия алам? Бармы унда ишек һинекенән башҡа? Һинән башҡа яҡлаусы юҡ. Һинән башҡа ышыҡ юҡ. Һинән башҡа табынырға лайыҡлы һис кем, һис нәмә юҡ.